Boa tardi. E primeramenti N ka bon na faze vídeo, N ka bon na faze direto, mas N sa ta odja obrigason di faze kel-li pamodi situason ki sa ta pasa. Kuza ki N obi, vídeo ki N obi ka fika-m satisfeitu pa kel ki mi N sisti, pa kel ki mi N sabe. Kel vídeo li N sa ta faze-l a favor di kenha? N sa faze-l a favor di gaúxu. E ta vive na Fransa, mi ku el nu ka konxe di ladu ninhun, so nu konxe através di tilifoni. Gaúxu, mi ku el dja nu ten kantu ténpu ki nu konxe. Dja nu djuda txeu algen di manera sinplis i, modi ki N ta fla? Sénpri ki ki N prisiza di se apoiu, Gaúxu sta li pa sirbi-m. Nu kumesa ta trabadja djuntu, ta djuda djuntu, foi na kazu di Jakline, ki oji ka sta ku vida, dja sta ku, es anu ta faze-l dos anu ki e falese, mas mesmu asin, na stadu di se saúdi ki dja e staba, Gaúxu djuda-l txeu. Djuda-l di tudu manera. E djuda ramedi txiga na el. Si tinha komu di serba ivakuadu, e ta serba ivakuadu, ma infilismenti ka foi pusível. I oji, N ten grandis apegus ku se irma, nu fika super amiga, e grasas a Gaúxu. I tanbe ten kazu di. Di Ivanildo di Safendi ki ten un irma ki é sega ki é Ivanilda i se pai foi gaúxu oji é ben un mal é gaúxu ki tene se pai operadu pronto sen di saúdi gaúxu tene es ku un tetu apresível es ka sa panha txuba es ka sa kore risku di kel tetu dizaba é grasas a gaúxu ku ajuda ke manda i tanbe ten Edson Ku es é dos mininu super spisial la di Santiagu, mas memu asin é na Santiagu ma Gaúxu faze se ajuda txiga através di mi ki N faze txiga na kes minis. Kes minis é super amorozu. Ami N ka sa ta odja undi ki nhos sa ta fla ma Gaúxu ta konta mintira. Pamodi tudu kel ki e prumeti, tudu e faze. Si kre ka ben pesoalmenti, mas e faze. Gentis, antis di nhos papia asnera, nhos para, nhos pergunta primeru, nhos ten serteza primeru di kuza ki nhos sa ta papia. Mo kel asosiason di Fransa ki sa kes mudjer ta manda gaúxu boka, es debe ten ses rabu padja nton, pamodi pa kel ki gaúxu ta prumeti, N sabe ma e ta faze txeu. Ami, nu ten stadu ta trabadja djuntu Sempri, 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 indiretamenti o diretamenti nu ta trabadja djuntu. Gaúxu, tudu kel ke prumete e ta faze. I prinsipalmenti ten tanbe Alekis, ki N ka se si txeu di nhos da konta ki oji sa ta vive na Purtugal, é grasas a kenha? É grasas a Gaúxu. Pamodi se fidju foi evakuadu pa Purtugal, e ka tinha undi kai mortu, el kria bai asistiba funeral di se fidju. Kenha ki faze-l bai Purtugal, ki faze-l txiga pa e ba sisti funeral di se fidju, é gaúxu. Nhos sa ta imajina kal ki é kustu pa un algen sai di li di Kau Verdi, sen dianti sen tras pa txiga Purtugal pa ba sisti funeral di fidju? É ka poku brinkadera, gentis. Purtantu, nhos para, nhos pensa primeru, nhos kumsa prujudika algen. I si nhos nhos sa ta prujudika gaúxu, é ka el ki nhos sa ta prujudika, é kes koitadu ki ta dipende del ki nhos sa ta tenta prujudika. So ki gaúxu, kel ki dje faze se kaminhu e sa ta trilha-l manenti, e ka uns i otus ki ta ben da-l atrazu na se vida. Purtantu, nhos toma más atenson ku kel ki nhos sa ta fla. Ami N ta vive li na CV, sénpri ki gaúxu pidi nha ajuda, N sta sénpri pa N apoia-l na kel ki meste.